Ég heiti Sigríður Ólafsdóttir, ég er sjálfstætt starfandi lyfjafræðingur og vinn fyrir íslensk sprotafyrirtæki. Ég segi já, göngum í Evrópusambandið, af því að ég vil að landið mitt verði þáttakandi í bandalagi lýðræðisríkja í Evrópu. Bandalagi vinnur í þágu allra Evrópubúa, bæði þeirra sem tilheyra stórum þjóðum og þeirra sem tilheyra smáum. Ég vænti þess að aðild að ESB gefi stjórnsýslun okkar meira aðhald gegnum eftirlitskerfi bandalagsins. Malt verið að segja að eftir að þeir hlutu aðild hafi klíkuskapur í ráningu minkað og stjórnkerfið orði opnara og lýræðislegra. Við þurfum sárlega á slíkri breytingu að halda. Ég vil líka að Ísland verði áfram hluti af menntunar, rannsókna og nýsköpunarnetinu sem Evrópusambandi rekur. Íslendingar hafa uppskorið ríkulega gegnum Evrópusamvinnu á sviði stúdentaskipta, kennaraskipta og rannsóknarsamvinnu. Sambandi býður upp á frekari stuðning við öflugar rannsóknir og nýsköpunartækifæri gegnum margvíslegar áætlanir sem við munum fá aðgang að þegar við fáum aðild. Ég segi já.